basi rumai ujatu yemwe uja Patricia Chimombo wayankhulaponso ndithu za apolisi zomwe achita ku 25 iyayi mmene nanenera kuti iyayi zina kumayamikira zikalakwika komanso kumadzudzula. Patricia Chimombo mayi wang'alula uja ndi amene yutu wabweranso. Guys, thank you so much. Madzulo abwino mayi abambo, madzulo abwino ndithu alero pa 21 ziti 21 Julayi. Ndimafuna ndiyankhule pa chinthu ichi kunena kuti munthu akachita chabwino kumafunika umamuthokoza. Munthu akachita chabwino kumafunika umathokoza, ngakhale kuti mwina chabwinocho chabwera ndi nkhondo, komabe ngati chaoneka ubwino wake tiye tithokoze. Nkhani imene ndifuna yankhula pano pa ndiye ku polisi, kuteku ntchito imene yagwirika apapa ku area 25 ndiye polisi yeniyeni imene tikuidziwa ino, osati polisi yadzikwanje. Apapa ntchito imene yagwirikayi ndiye polisi yeniyeni imene timayidziwa kuyambira kalekale tili ana kuti ikudutsa polisi uje ngemoti ya polisi ya black ija ndiye polisi yagwira ntchito ulendo unoyi, osati polisi yadzikwanje. Mapolisi alipo awiri, yadzikwanje ndi yagwira ntchitoyi. Ndifuna nena chani? Ndifuna nena kuti zikanakhala kuti mbuyo monsemu anthu tikafuula kumatithamangira chonchi, malayi bwezi muli mtendere, ndiponso simukanatuka manifesto a 500,000 ajayi, chifukwa bwezi ali ndipo ogwira, ali nchoyankhula chogwirika. Munthu akachita bwino mamuyamikira, tikuyamikeni apolisi athu, mumagwira ntchito yopambana kwambiri. Keep it up. Mayi Yolamu, mukanakhala kuti mmapanga izi kuyambira nthawi yomwe iji, simukananyozetsa dzina lanu, koma mwanyozetsa dzina lanu chifukwa cha zimene mwachita pakati apa. Awawo anyamata ndiye mwagwira, mwakagwira nyamata wakumvera uja, mwagwira awa, koma tikudikira adzikwanje. Adzikwanje mwagwira liti? Awa ndiye mwagwira zoona ndithu, tikuyamikeni, mwagwira ntchito yopambana, koma nanga adzikwanje mwagwira liti? Amene ajaso ndi amene akufunika kwambiri, kutero mukagwira amene ajawo, even mutapanda kuyika manifesto opepera kuyikidwa aja, amalayi tikuyamikirani, amalayi tikuyamikirani. Mudziwa chani? Kanda president mfumu Solomo inapempha nzeru kwa Mulungu, ndikuchitire chani nalo mundipatse nzeru. Munzeru muli mtendere, munzeru muli chipambano, munzeru muli china chilichonse, muli ulemerero, zili munzeru. Kutero munthu ukangochoka pamaso pa Mulungu timakhala kuti zonse zasokonekera. Nde apa nkutheka kunena kuti mwina mwake mukufuna mubwere mulaini. Ifeyo ndife okonzeka kulandirani Amalawi ngati mufuna kubwera mulaini. Kukonzeka kwake nkotani? Kugwira nanu ntchito moyenerera, osati kulowa MCP yayi, koma kugwira nanu ntchito ngati apresident athu. Apapa izizi mwayambazi tapitirizani, mwauze mayi Yolamu anyamata adzikwanje aja abwere apapa. Ni magulutu amene akhapa azimaja ma civil servant aja, akhapa anamiwa, nthawi ina ya mademo ina iji, zambiri mbiri pirikira anyamata adzikwanje, anyamata adzikwanje, anyamata adzikwanje. Kumbowe ndi kuja, panopa kudowa kuja, pamponera. Zonse zija zisonyeza kunena kuti zikufunika ntchito imene yagwirika apa. Sizingatengenso masekazi ngati mwagwirawo kupha anthu live. Adzikwanje angakuvuta naja amachita kuoneka kuti awa ndaujenaje, sizovutanso, koma tatengena mja abwere poyera ayankhe mulandu aja amakaphwesa matayala ku parliament aja. Mwina dziko likambe zina, ndimafuna ndathokoza azimayi afumu aku area 25 amene noti achita mademo, chifukwa izitu zavumbuluka pona kuti iyayi zafika pena mulilongwe muno azimayi apitenso ku mademo. Oloka khapa adzikwanjewo tsopano ndiye zikaoneka zina za okuwaditu, nchifukwa pathamangidwa kupangidwa zachitikazi. Afumu inuyo ulemu wanu mayi, malu wanu mulandire. Utsogoleri wa chizimayi umene maudziwa ine ndi umene uwu.
osati woti chisamanyaza china Jezebelo komabe panopa akhala ngati afuna abwereno chifukwa ngati anapeka odati mpana kuagwira anthu awa ndikukhulupirira kuti mwina akhudzika kuti zikuchitika m'dziko muno sizabwino. Nde timapempha kunena kuti ntchito nde mwayiyamba ndithu ntchito yabwino ntchito tamandika kopapitirizani ina ija inali yoyamba ija yanyamata azikwanjeja ndimene tikuifuna kwambiri ifeyo tifuna timve komanso tione kuti kodi zimakhala bwanji anthu amene anali akuti kapena ndikagulu komene kaku 25 aululana ineyo amshuwa kuti china chake chichitika komano mukangosiza pokhapa kuti atagwirawa basi zatha ndiye ndi 0 pa 10 kaya koma kwa lero ife tikuyamikani ndizomvetsa chisoni kuti izi zikuchitika mu nthawi ya kampeni ngati inoyo tinanena kuti pena pake munalekerera kwambiri dziko lino linalowa mphepo kwambiri fa kuchitetezo ku security sikunayenera kukhala komaseweretsedwa koma kunalowa chibwana kwambiri ndi chifukwa chake mungathe kuona lerolo kumuona munthu amene akuyimikidwa paguduyo ndi amene wapha munthu zosamvetsetseka kumakuza uyuyu ndiye mumuone mmene akuyankhula molimba mtima sakuopa kupha sakuona kuti kuphako ndi tchimo chifukwa chani utsogoleri suli bwinoyi utsogoleri umene umatsogozedwa ndi mulungu utsogoleri umene unapempha nzeru kwa mulungu sizingachitike zimene zikuchitika zakhala zikuchitikazi koma utsogoleri ongonena kuti zangokugwera ngati mana chifukwa zikuchitika zonse zimene ndi ana atu ang'onoang'ono amene aja sanayenere kukhala ndi mtima kuti ndiphe munthu iwo aja osaopa chimene chisamapatsa mantha ndi chani chilipo sikuti ndikuti chilipo kuti ndinu mmatuma koma chifukwa cha kuchepa mphamvu kwa utsogoleri amaderera kuti palibe chimangapanga azikwanjeja bwanji samagwira okaphwetsa mmatayala ku parliament bwanji samagwira awawo akupanga izizo bwanji ifenso sangatigwire mwaona azelizati dziko likuwonongeka nde ndanena poyamba kuti mnzako akachita zabwino tizithokoza tikukuthokozani pa ntchito imene mwayiyamba komabe ntchito ikadalipobe anyamata azikwanje ife tikuwafuna anakhapa anamiwaja tikuwafuna amene timve kuti mwagwira anakhapa mzimayi aziphunzitsi masivo 7 amene ujayo timafuna timve mabungwe etu azimayi alizi oloyankhula nawo aini ake aja kanapasidwa banzi kaya inazizira imeneja koma ife amalawi banzi sitimadya nawo mwamtundu oterowo tikupempheni kunena kuti apurezidenti athokozeni mayi Yoramu pa ntchito imene ayiyamba komanso apitirize atibweretsebwera anyamata azikwanje tiyenda bwino dziko lino ndithu apurezidenti palibenso chovuta chinachonse tiyenda bwinobwino koma osati izizo kuti tizingomva kuti akakhala mwana wa mpopangolo oti alibe adiresi ndiye kangwireni akakhala mwana otumidwa ndi anduna ndiye khala kumpanda khala kumbuyo kwanga zimenezo ayi munomo zimenezo ati atulutseni anyamata aja tione galimoti amayikwerepeta ija tatulutseni anyamata chifukwa zinaoneka pa uje CCTV chakuje ku parliament chikuvuta ndi chani akakhala anamimwa ndiye sizotiso kuti mwakuti aliyesera izi nkumamutchula kuti uyu ndi wakuti uyu ndi wakuti chikuvuta ndi chani amene ajaso tabweretseni poyera apa muona kuti anthu akuyamikani mabungwe mayiko anthu akuyamikani koma osati zimukupangazi koma ife tikuyamikani fo inu ndi abale athu noti at least iko beta mwayambako nde mupitirize mupempheso nzeru kwa mulungu kuti mulungu akutsogolereni. Thanks for watching Malawian.